қайда жүр деп атанам сөкпіңіз. Қар үстінде тамағыз деп кеткеніз, жер бетінен жайлы орын табалмай түн ортасы ұшып кеттік көккіміз. Енді біздер мектеп бақша бармаймыз. Енді дәптер сөмке сатып алмаймыз. Енді бізге берсеңдер де хан сарай, ішін шаш бойына басыр салмаймыз. Уақыт боп, айрылдық шашжаннан. Өміріміз тар бөлмеде басталған. Барлық бала бақытты өмір сүрсінші, біз оларды бақылаймыз аспаннан. Қастарыңда болсын дайым анаңыз, әкетайың болсын дайым панаңыз. Бұл өмірден пәтер көрмей кетсек те жұмақта зәулім сарай саламыз. Енді аяздан ешбір сәби тоңбасын, жау қазын гүл ашпай жатып солмасын. Ұрпағыңның жарық болып маңдайы, отанымда еш жамандық болмасын.